Moi, je suis arrivé dans les monts d'Arrée. C'est vrai que j'avais d'abord été séduit par le paysage, ces landes sauvages partout. Mais surtout, après, ça a été les gens qui habitaient ce paysage. Des gens rudes, sauvages, comme je l'ai dit, mais avec un cœur et une générosité énorme, un cœur gros comme ça. J'ai aimé ces gens et puis ils me l'ont toujours vraiment bien rendu. Et quand je suis arrivé dans les monts d'Arrée, j'ai eu l'impression aussi de retourner vers mon enfance, parce qu'il y avait tous les gens de cette époque de 14-18 qui étaient encore vivants. Et oui, maintenant il n'y en a plus. Et ça me faisait penser, ça me fait penser à mes deux grands-pères, François et Joseph, François Guerne et Joseph Even. Et ces deux-là, c'est une époque incroyable, ces deux-là avaient fait la guerre 14-18. Mon grand-père, François Guerne, donc, était sur le front de l'Est, à Verdun, là. Et mon autre grand-père, qu'on appelait donc Pépé Guidel, parce que devinez où il habitait. À Guidel, oui. Eh bien, lui avait été dans les Dardanelles. Imaginez en 14 ou 15, un type comme ça, de Guidel, arrivé dans les Dardanelles, là, pour lui, c'était carrément à l'autre bout du monde. Et je voudrais faire une chanson maintenant qui est une évocation. C'est une chanson qui s'appelle And the band played Waltzing Matilda. Et la fanfare jouait Valser Matilda. Ça a trait à un épisode peu connu de la guerre 14-18. En 1915, l'ANZAC qui était, ça veut dire Australian and New Zealand Army Corps, les corps d'armée de Nouvelle-Zélande et d'Australie, ont débarqué dans la presqu'île de Gallipoli en Turquie. C'était une opération qui était prévue depuis longtemps, mais ça a tellement pris de temps à l'état-major pour se décider qu'il y a dû y avoir des fuites. Et c'est arrivé aux oreilles des Turcs et des Allemands, qui étaient alliés donc, et qui n'étaient pas des imbéciles, loin de là. Et ils ont fortifié toute la presqu'île de Gallipoli. Et en avril 1915, quand tout ce monde-là, l'armée d'Australie et de Nouvelle-Zélande ont débarqué, ça a été un véritable massacre. Je parle de ça parce que mon grand-père, Pépé Guidel, Job Even, eh bien, avait fait partie d'un corps expéditionnaire aussi, qui avait lui-même débarqué sur la côte est de cette presqu'île de Gallipoli. Et au prix de pertes, j'ose pas imaginer, ils avaient réussi à s'emparer d'un fortin. Et pour finir, l'état-major avait décidé non, finalement, c'est pas intéressant. Donc, obligé de laisser le fortin et de repartir. Naturellement, les Turcs n'étaient pas des imbéciles, comme je le disais, ont fortifié ce fortin, ont installé une batterie de canons assez importante, qui a servi par la suite à couler pas mal de navires dans le détroit des Dardanelles. Cette chanson raconte l'histoire d'un de ces jeunes Australiens. And the band played Waltzing Matilda. La fanfare jouait Valser Matilda. Valser Matilda, c'est l'hymne australien maintenant, mais ça avait une connotation autrefois. Et quand les jeunes disaient « je pars faire Valser Matilda », ça veut dire qu'ils partaient, on dit ça rambling en anglais, ils partaient en errance, se baladaient en stop, voilà, à pied. Et ils avaient un tout petit pactage qu'ils appelaient justement Matilda, une petite couverture, voilà, pas grand-chose, quoi. Et c'est pour ça qu'ils disaient « je pars faire Valser Matilda ». Et c'est le titre de cette chanson, et c'est l'histoire d'un de ces jeunes hommes, justement, qui avaient débarqué en avril 1915 dans cette presqu'île de Gallipoli. J'étais jeune alors et je courais le monde, le cœur léger et l'âme vagabonde. Depuis les vertes collines
jusqu'aux terres brûlées, une vie d'insouciance et de liberté. Et en 1915, mon pays m'a dit, mon gars, fini de se balader, on a du travail pour toi. Ils m'ont donné un casque, ils m'ont donné un fusil, m'ont envoyé faire la guerre en Turquie. Et la fanfare jouait, valsait Mathilda. Quand le bateau s'est éloigné du quai, le drapeau claquait et les larmes coulaient. Quand on est parti pour Gallipoli. Oh, je garde souvenir de ce jour du débarquement, le sable et la mer rougis par le sang. On s'est fait massacrer comme du bétail à l'abattoir dans la jolie baie de Souvla jusqu'au soir. Les Turcs nous attendaient, ils nous ont accueillis sous une pluie d'obus, de mitraille jusqu'à la nuit. Et le temps d'un soupir, bien des nôtres sont tombés. Et ils ne reverront plus la terre où ils sont nés. Et la fanfare jouait valse et Mathilda, pendant qu'on enterrait nos tués. On a enterré nos morts et les Turcs les leurs, et le bal sanglant a recommencé. Ceux qui étaient debout s'étonnaient d'être encore vivants dans cet enfer de feu, de mort et de sang. Pendant toutes ces semaines, je me suis accroché à la vie, au milieu des hurlements et des cris. Et soudain derrière moi, une explosion brutale, et quand je me suis réveillé sur mon lit d'hôpital, j'ai cherché mes jambes, j'ai vu que je n'en avais plus. Il y a pire que la mort, je l'ai su. Et la fanfare jouait, valsait Mathilda. Plus question de valser Mathilda dans les vertes collines où les terres brûlaient. Pour planter sa tente, faut avoir ses deux jambes. Alors fini pour moi de valser. On a embarqué tous les blessés et tous les mutilés à bord d'un bateau pour les rapatrier. Les sans bras, les sans jambes, les aveugles et les fous, ces braves héros qui s'étaient battus jusqu'au bout. Quand le bateau enfin est arrivé à Sydney, j'ai jeté un regard sur mes moignons bandés. J'ai pensé, Christ, c'est une chance, y a personne pour m'aimer. Pour pleurer, gémir, se lamenter. Et la fanfare jouait, valsait Mathilda. Et la foule criait bravo, criait hurrah. On nous a débarqués et tous les cris de joie se sont éteints dans l'horreur et l'effroi. Chaque année, au mois d'avril, assis devant la maison, je regarde passer le défilé.
Ils marchent fièrement, tous mes vieux compagnons, en souvenir de leur gloire fanée. Ces vieillards fatigués, tout raides et si usés, ces vieux héros sans nom d'une guerre oubliée. Et je me demande, un défilé, pour quelle raison? Et je dois dire que je me pose la même question. Et la fanfare joue Valse et Matilda, et les vétérans répondent, on est là. Mais jour après jour, leur nombre diminue, et bientôt ils auront tous disparu. Maintenant, ils ont tous disparu. Valse et Matilda, valse et Matilda, qui valsera Matilda avec moi? Je vois leurs ombres, j'entends leur voix, ils m'appellent de l'au-delà. Avec eux, j'irai bientôt valser Matilda. D'aucuns disent après, ouais, ça tombe un peu. C'est vrai, mais c'est aussi un hommage à nos grands-parents, nos arrière-grands-parents, tous ces gens qui ont tant souffert pendant ce qu'on appelait cette grande guerre, et tous les gens qui ont finalement connu la guerre, et certains qui, dans d'autres pays, qui la connaissent encore.